Witajcie kochani. Wyobraźcie sobie, że gracie sobie w grę z gatunku horror. Konkretnie chodzi mi o grę Silent Hills. Tak, Silent Hills, nie Silent Hill. Czyli grę, która miała być następcą serii Silent Hill, ale niestety nigdy nie ukazała się. No i wiadomo, czym jest gra Silent Hill. Jest to horror oparty na takim świecie, który przeobraża się przy wyciu, przy rykach takiej przeciwmgielnej syreny. Zaczynają tam wypełzać wszelkiego rodzaju jakieś maszkary prosto z najgorszych koszmarów sennych. No i gracie sobie, jest fajnie, jest strasznie. Co następnego dnia na przykład idziecie do pracy i nagle z nieznanego numeru otrzymujecie wiadomość tekstową o dziwnej treści. Ktoś was śledzi, coś od was chce, nie wiecie kto, dostajecie dziwne maile. No sytuacja trochę niepokojąca. Każdy człowiek, dostając takie informacje z niewiadomego źródła, zaniepokoiłby się. I, moi drodzy, o co chodzi? Taka pani, która, o ile się nie mylę, pracuje dla strony IGN obecnie, pani Alana Pierce, ujawniła na Twitterze, że dotarły do niej takie głosy, jakoby ta część Silent Hilla, która miała się pojawić, czyli Silent Hills, miała właśnie zawierać taki feature, że oczywiście za zgodą gracza, którą gdzieś byśmy akceptowali jeszcze przy początkowym zatwierdzaniu gdzieś tam licencji w grze właśnie, wyrażalibyśmy zgodę na to, aby gra utrzymywała z nami kontakt, wysyłając nam wiadomości, na przykład tekstowe na telefon, czy na przykład pisząc do nas maile. Oczywiście w sytuacji, kiedy jesteśmy gdzieś oddaleni od konsoli czy od komputera i nasza rozgrywka już się skończyła. I no do tego oczywiście nie doszło. No miałoby to wyglądać tak, że gramy w tego Silent Hilla, potem gdzieś tam idziemy właśnie do pracy i nagle otrzymujemy wiadomość o treści, nie wiem, tam kurde zginiesz, no nie wiem konkretnie jakie to miały być wiadomości, ale o jakiejś w każdym razie niepokojącej treści. I myślę sobie, czy to jest odpowiednia droga, którą powinny iść gry. I teraz tak zastanawiałem się nad tym, bo z jednej strony fajny bajer, że gry wychodzą, że tak powiem, poza komputer czy poza konsolę i do tego, jakby to powiedzieć, stymulowania ludzkiego zmysłu użyte są też zaprzęgnięte inne środki, dzięki czemu tak jakby ten świat, cała ta przygoda staje się o wiele bardziej sugestywna, o wiele bardziej realna, w tym przypadku o wiele bardziej straszna. Z drugiej strony, na ile odnosiłoby to jakiś skutek, no bo wiedzielibyśmy, wyrażając tą zgodę, wiedzielibyśmy, że no po prostu nikt nam nie grozi, ani nie grozi nam żadne niebezpieczeństwo, tylko że po prostu są to te wiadomości gdzieś tam wysyłane przez, powiedzmy w cudzysłowie, przepraszam, przez tą grę. Z drugiej strony, jeżeli naprawdę chcielibyśmy się wczuć w klimat, byłaby to fajna rzecz. Z trzeciej strony, bo tych stron jak zawsze jest dużo, nie wiem, czy każdy by sobie życzył na taką inwigilację, bo żyjemy w takim świecie, gdzie wielu ludzi jakoś właśnie próbuje walczyć o swoją prywatność, co jest szczególnie trudne, bo coraz to większe platformy, firmy gdzieś tam sięgają po nasze dane osobowe. Spróbujcie sobie na przykład, nie wiem, wpisać w Google hasło, na przykład jakiś model butów, potem uwierzcie mi, że na wszystkich stronach, na jakie wejdziecie, będą wam się wyświetlały reklamy obuwia. Także jesteśmy inwigilowani. Jesteśmy chipowani już od dawna i jeżeli ktoś coś chce o nas wiedzieć, to raczej się dowie. Ale czy powinniśmy tym bardziej jeszcze udostępniać swoje dane, w tym przypadku jeszcze producentom gier? No nie wiem. Właśnie na szali wahają się dwie rzeczy. Ale sama koncepcja takiej ingerencji jakby gry w świat realny wydaje mi się całkiem ciekawa, szczególnie jeżeli chodzi o grę typu horror. No, póki co chyba nie wiem, czy była jeszcze jakaś gra oprócz tego, która próbowała stosować podobne metody. Oczywiście są gry, do których możemy pobrać jakieś osobne oprogramowania, na przykład, o ile się nie mylę, dużo przykładów nie przychodzi mi do głowy, ale w Battlefieldzie 4 mogliśmy sobie na telefon pobrać taką aplikację, przez którą tam mogliśmy między innymi, gdzie mogliśmy przejrzeć swoje uzbrojenie,
swoją postać, gdzieś wyposażyć ją przed meczem multiplayerowym. Mogliśmy też posłużyć się telefonem jako jakimś, powiedzmy, stanowiskiem artylerii, gdzieś tam strzelić jakiegoś javelina czy jakąś rakietę za pośrednictwem telefonu. Także to jeszcze nie są jakieś popularne rzeczy, ale musicie przyznać, że sama koncepcja jest bardzo ciekawa i bardzo świeża. I szczególnie kiedy gry już rozwijają się bardziej niż, bo doszliśmy do takiego momentu, że oprawa audiowizualna gdzieś stoi na takim poziomie, że praktycznie już nie potrzebuje większych poprawek, bo silniki graficzne, a co za tym też idzie sprzęt komputerowy, czyli moc obliczeniowa nowych kart graficznych, procesorów, jest na tyle potężna, że w tej materii naprawdę gry wyglądają już całkowicie obłędnie i czasami są ciężkie do odróżnienia od rzeczywistości. Zerknijcie sobie na przykład na trailery gameplay niewydanego jeszcze nowego Flight Simulatora od Microsoftu. Tam naprawdę można pomylić grę z rzeczywistością. Ale oprócz tego gry też, jak na przykład ostatni Half-Life Alyx, który okazał się grą ekskluzywną, wyłączną na sprzęt VR-owy, czyli na gogle rozszerzonej rzeczywistości. Tak samo nowa część Medal of Honor powstaje wyłącznie na sprzęt VR. Także gdzieś tak jakby te gry starają się pomału, ale z czasem angażować inne kompletnie sfery, że tak powiem. Także już nie tylko siedzenie przed komputerem czy konsolą i padem lub też myszką i klawiaturą i granie, ale też właśnie sprzęty typu VR, czyli gogle, gdzieś kontrolery, gdzie mamy całkowicie kompletnie inny poziom tej imersji na nieporównywalnie wyższym poziomie, no ale to jednak te tematy VR-owe jeszcze są jednak raczkujące i właśnie takim przełomem w nich ma być też nowa część Half-Life'a, czyli Half-Life Alyx, dzięki której tak na marginesie VR-owe gogle i kontrolery od Steama, bo nie tylko HTC Vive, nie tylko no mamy kilka rodzajów tych sprzętów VR-owych też Steam stworzyło własny, także on po premierze tego trailera, który ma już nie wiem ile dokładnie, ale na pewno przeszło 10 milionów wyświetleń, ten sprzęt na Steamie wyprzedał się na pniu. Może nie w Polsce, bo kosztuje chyba 4800, także jak na nasze warunki, no na pewno też znalazł nabywców, ale myślę, że w Stanach Zjednoczonych i zachodniej Europie jednak więcej. I tutaj też właśnie pojawiła się ciekawa koncepcja przy okazji tego niestety tej produkcji, która nigdy nie ujrzy światła, przynajmniej na razie nie ujrzała światła dziennego i nie zanosi się na to, żeby ujrzała, czyli nowej odsłony Silent Hilla. Chciano jakoś zaangażować w ogóle gracza od komputera czy od konsoli totalnie odciętego. Także bardzo ciekawa sprawa, bardzo mnie ten news zaciekawił, tym się chciałem z wami podzielić i jestem bardzo ciekaw właśnie waszej opinii. Co wy myślicie, czy tędy droga to jest właśnie, że powinno się jakoś gracza angażować też poza tym, co służyłoby jakiejś imersji, wczuciu się w świat, poza przebywaniem przed stanowiskiem grania, nieistotne jakie ono jest, czy to jest komputer, czy konsola, czy może to jest zbyteczne, mało wiarygodne, czy może uważacie, że za bardzo narusza prywatność. Jak generalnie czujecie na ten temat? A ja wam bardzo dziękuję. Przepraszam, że tak mówię przez nos, ale jestem mocno dość chory. I no, tyle. Dziękuję, trzymajcie się. Do usłyszenia. Pa, pa.